Sõiduteel ja jalgrattarajal sõitmiseks peab 10-15-aastasel jalgratturil olema jalgratturi juhiluba. Jalgratturi juhilua saamiseks tuleb sooritada eksam. Jalgratturi eksam koosneb teooria ja sõidueksamist. Eksamile pääseb laps, kes on läbinud koolituse õpetaja või lapsevanema juhendamisel. Vajalik on lapsevanema allkirjaga taotlus ja üks värviline foto mõõdus 3x4 cm. Teooria eksamil on 15 valikvastustega küsimust. Igale küsimusele on vaid üks õige vastus. Eksam on edukalt sooritatud, kui vähemalt 13 küsimust on õigesti vastatud. Aega küsimustele vastamiseks on 30 minutit. Sõidueksamile pääseb jalgrattur, kellel on teooria eksam edukalt sooritatud. Sõidueksam algab iseseisva jalgratta kontrolliga. Platsil tuleb sooritada 3 harjutust. Iga harjutuse sooritamiseks on 2 võimalust. Aega harjutuste sooritamiseks on 10 minutit. Slaalom. Tuleb sõita jalga maha panemata koonuste vahel nii, et ei ületaks raja piirjooni ega sõidaks koonustele otsa. Kaheksa. Märgitud alas tuleb sõita nii, et moodustuks kujund 8. Sõites tuleb mahtuda kujundi piiridesse jalga maha panemata. Sõita tuleb 2 korda. Koridor. Sõita tuleb märgitud rajal. Enne manöövrit tuleb veenduda ohutuses ja näidata suunamärguannet. Suunamärguanne tuleb anda ka tagasi reastumisel. Harjutuse lõpus tuleb peatuda märgitud kohas. Pärast platsiharjutusi tuleb näidata oma teadmisi ja oskusi imiteeritud liiklusega platsil või väikese liiklussagedusega teel. Selleks on aega kuni 25 minutit. Eksamil hinnatakse liiklusreeglite järgimist, õiget paiknemist teel, suunamärguannete näitamist, õiget kiirusevalikut, teiste liiklejatega arvestamist, liikluskorraldusvahendite järgimist. Kui jalgrattur sõidab ohutult, ei põhjusta ühtegi liiklusohtliku olukorda, on eksam edukalt sooritatud ja talle väljastatakse jalgratturi juhiluba.